Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu maulana wa qurrata a'yunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sahabati wal qarabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, kita dahului terlebih dahulu kalimah ucapan syukur atau kalimah ujar bahasa kita terima kasih dahulu kita lawan Allah Subhanahu wa taala, karena mana Allah nang maha mengatur, nang maha menghendaki, dan Allah juga nang menentukan segala-galanya, nang mengabulkan atau mengumpulkan niat kita malam ini di sini dengan sama-sama kita berniat hendak menunaikan salah satu ibadah. Karena kita diciptakan Allah, jin dan manusia diciptakan Allah illa liya'budun, hendak beribadah. Beribadah menuntut ilmu. Allah juga nang menghendaki kita berataan segala sesuatunya, termasuk kita panjang umur dan sehat. Allah nang ampun kehendak berataan. Allah juga nang menjadikan kita terlahir dari seorang nang muslim. Alhamdulillah. Allah juga nang menghendaki kita bersyukur kehadirat Allah, kita mendapat nikmat nang paling ganal. Nikmat nang paling ganal. Jadi nikmat nang paling ganal yaitu kita diberi oleh Allah baisi pemimpin, baisi imam, dan itu nabi kita yaitu Sayyidil Wujud Habibuna Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nikmat yang paling ganal. Jadi emang kita kada nikmat dari Rasulullah, kayak apa kita beriman. Jadi sebutnya nikmat yang paling ganal itu dikala kita diberi Allah izin daripada Allah, kehendak Allah bernabikan Habibuna Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi kalimah alhamdulillah itu kenapa kita dahului terus? Karena kita mengikut daripada ajaran Al-Qur'an. Al-Qur'an itu bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Jadi di situ kita selalu memulai dengan kalimah alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terlebih kita berharap mudah-mudahan menyenangkan hati daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berangkat kita beribadah. Karena sudah kita kisahkan malam-malam itu, kita kisahkan itulah bedanya sidin itu kadang manusia biasa. Sifat sidin, akhlak, perbuatan sidin, bahkan hati sidin, tujuan sidin kadada sama jalan manusia biasa. Makanya mun orang memadahkan Rasulullah itu manusia biasa, sidin itu hamba nang aya kita jua berataan luput ganal. Sifat sidin aja nang nyata dahulu lah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sidin ketujuh benar. Liwar sukanya. Amun kita maumpat meniru sidin, menuruti sidin. Ketujuh sidin. Jaka berjalan dituruti. Sidin berbaju
dituruti. Sidin bepandir dituruti. Sidin makan gayanya dituruti, sidin suka. Beda pada manusia. Kalau manusia dituruti gawian bisa sarek ya lah. Ya lah. Bepandir gini diompati gaya-gaya nang misalnya nih, ada misal minta maaf bang lah. Orang tuh jangan betul berjalan tak ubah sedikit, lalu kita umpati di belakangnya, pina tak ubah juga. Apa nenek jangan babak lahi lah. Pina menuruti aku ini muhlut saku ini jahan manusia. Kalau Rasulullah ada, Rasulullah tuh bila nya dituruti sidin suka. Suka mana sidin? Cara sidin berdiri waktu sembahyang dituruti, semuaan dituruti, sidin suka. Itu Rasulullah membuktikan salah satu daripada sifat sidin itu jauh pada manusia, artinya apa? Jauh daripada hawa nafsu duniawi dan syaitan. Itu sidin. Makanya sidin, alhamdulillah iman kita karena sidin. Jadi kita membuka malam ini ke masalah, minggu tadi kan masalah riba lah. Kita membahas masalah riba. Dan dahulu sudah kita kisahkan juga masalah riba. Riba itu intinya bila ada salah satu pihak itu diuntungkan, itu riba. Katakanlah riba. Malam ini masalah taubat. Diawali dengan kalimah kalamullah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru li dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratum min rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Surah Ali Imran. Ujar Allah telah. Ini Allah menyampaikan langsung, Allah melewati Rasulullah. Dari Rasulullah sampailah kepada para sahabat. Nang jalur-jalur sampai ke wadah guru kita, sampailah kabar ini lawan kita berataan. Jadi kita ini kadangnya kawapang langsung mendengarkan ujar Allah aja. Jadi seolah-olah mendengarkan Allah kada. Karena nang sanggup mendengarkan nang dari Allah itu nang berjumpa lawan Allah, yaitu ya Sayyidul Wujud Habibuna Sayyidina Muhammad. Orang nang apabila mengerjakan ya Allah Ta'ala walladzina iza fa'alu fahishatan, mengerjakan perbuatan auzalamu apa perbuatan keji atau zalamu ma'aniaya dirinya. Kayak apa garang ma'aniaya diri itu apa ya garang? Jadi barang siapa jar Allah nang melakukan perbuatan tapi perbuatan itu ma'aniaya dirinya seorang. Kayak apa garang mainannya di seorang tuh menyakitakan diri seorang. Kayak apa caranya? Dengan melakukan perbuatan-perbuatan nang keji. Karena di muka tadi fa'alu fahishatan au zalamu, nang melakukan perbuatan keji. Nang perbuatan kejinya itu ma'ulah ma'aniaya dirinya seorang. Perbuatan nang di luar daripada suruhan Nabi, bahkan dibenci Nabi. Jauh Nabi kada menyuruh
bahkan dibenci oleh Nabi, itu ngarannya keji. Keji. Ya kayak ibarat keji itu tahulah jakasam kita manusia itu melihat tuh jijik. Yang kita Nabi itu kayak kita nih beratan mungkin sidin beludah. Mungkin. Ya kayak kita, tapi sidin lain. Beludah keji. Orang melakukan keji itu jijik gitu lah. Marigat. Lalu perbuatan kejinya itu ma'aniaya dirinya seorang. Gara-gara otaknya kada beres, perbuatan kelakuannya kada beres. Ya Allah Ta'ala. Lalu ia menghukum dirinya seorang. Kenapa menghukum dirinya seorang? Karena apa nang digawi itu kan berakibat lawan dirinya seorang. Apa aja nang digawi itu akibatnya kan kepada diri seorang. Anfusahum zakarullaha fastaghfaru lidzunubihim. Lalu inya itu ingat Allah lalu memohon ampun atas dosa mereka itu. Wa may yaghfiru dzunuba illallah, minta ampun ya Allah Ta'ala kecuali Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosanya. Jadi apapun perbuatan lakasi inya minta ampun lawan Allah. Lakasi. Cuman jangan di situ aja minta ampun ya lah. Imbahnya babulik pulang. Kena hadis kita terusakan lah. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Inya tahu perbuatan keji kenya gawi itu wa hum ya'lamun, inya tahu. Kenapa? Inya kada menarusakan perbuatan kejinya, kenapa? Karena inya tahu nanginto kada bagus. Nanginto kada bagus, artinya kenapa inya kada menarusakan? Kada menarusakan nih. Makanya bertaubat kenapa? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Kenapa inya kada menarusakan lagi perbuatan yang kada baiknya? Ada hendak inya nih menggawi nang itu lagi, kenapa? Makanya taubat karena wahum mereka itu apa? Tahu bahwa nang digawinya itu kada bagus. Kada bagus. Jadi mun ada orang tuh tahu lawan gawiannya tuh kada bagus. Itu orang tuh dapat rahmat. Dapat rahmat. Bila inya kada tahu nang digawinya tuh kada bagus, berarti akalnya itu setengah gila. Setengah gila. Artinya apalagi sampai tuha nang digawi itu kada bagus, iya kada tahu jan itu kada bagus. Berarti sudah setengah gila, artinya apa? Sudah dibutakan akal sehat pikirannya. Kan bila sudah dibutakan akal pikiran itu kan setengah gila. Setengah gila sudah. Maka tahun itu kada bagus, maka digawi. Ulaika jazaohum maghfiratum mir rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Mereka itu balasannya adalah ampunan dari Allah dan surga nang mengalir sungai di bawahnya dan apa abadi di sana. Sebaik-baik pahala orang nang beramal adalah surga itu kalau orang tahu taubat. Jadi amun inya kada hendak taubat dari perbuatan baik buruknya nih dipadahakannya baik, ya tadi itu berarti inya setengah gila. Jadi dilawan tuh malah orang gila kayak Pak. Tapi ujarnya kita nang gila, nang memadahi nang gila. Kayak bayan tuh padahakan gila ini sarek gila kita nih dipadahakan aja gitu. Nya kayak itu.
Jadi ada sebuah riwayat An Ibnu Umar anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala innallaha ta'ala yaqbalu taubatal abdi ma lam yughraqri ma lam yughargir. Ujar Ibnu Umar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala, sesungguhnya Allah Ta'ala itu yaqbalu taubah, menerima taubat seorang hamba, abdi seorang hamba malam yughargir. Apa itu yughargir? Belum mengalami garghah. Jadi dalam sebuah riwayat, garghah itu artinya nyawa itu ada di tenggorokan. Garghah. Jadi Allah Ta'ala itu memberi kita kesempatan taubat sampai batasannya mengalami garghah. Yughargir. Kalau hadisnya yughargir itu garghah. Apa itu garghah? Gargharah bahinak di sini. Bahinak di sini itu gargharah ngarannya. Bahinak di tenggorokan ini. Karena jan Nabi malam yughargir. Jadi apa itu gargharah? Sampai pahinakan di sini kenana. Allah akan tetap menerima taubat seseorang. Amun nangka itu jarak kenai dahulu ya lah. Sabar aja dahulu, nya belum mati juga lagi. Kita lihat lah, belum mati juga lagi jelah. Belum mati juga lagi jar. Kena ai dahulu. Inya taubat tuh jar habisnya bila sudah pahinakan tuh di karongkongan, lah. Itu kan pendapat seorang. Ternyata jara ulama nang paling parak lawan kita nih apa? Nang paling parak lawan kita nih ialah kematian. Jadi nang mana lagi ditunggu? Kematian. Nah di situ orang berpendapat napa? Inya bagus saja kena aja. Jadi seolah-olah ini tuh panjang masih hanyar mati. Kayak itu nah. Kada memahami ayat Al-Quran surah At-Tahrim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Perintahnya ini fi'il amar nenek. Kita diperintah. Ujar Allah, wahai orang-orang nang beriman, la kasih bertaubat. Ini Allah nang menyuruh. Allah nang menyuruh, la kasih bertaubat tuh la kasih. Taubatan nasuha, taubat nang bujur-bujur ampih. Bujur-bujur ampih. Itu orang nang taubat. Nah, di dalam perkumpulan kitab-kitab ulama, dalam kitab termasuk Raudhatul Ulama, kitab Raudhatul Ulama menjelaskan al-mustaghfiru bilisan al-musirru 'ala dzanbi kal mustahzi'i bi rabbih. Ini kitab Raudhatul Ulama. Apa jar kitab? Orang nang memohon ampun lawan ilatnya. Ini nah. Al-mustaghfiru bilisan. Bepander nih nah. Bepander nih, ini bepander lah, bepander lawan orang. Kan bepander itu mungkin lah sorangan. Ada lagi kita bepander sorangan? Ada bepander sorangan kecuali dalam ibadah.
Yalah, kita itu kada sorangan, kada bepandir, tapi bepandir lawan sang pencipta. Sang pencipta itu maha mendengar. Nah, bila lepas dari beribadah, mungkinlah kita bepandir sorangan. Amun bepandir sorangan juga, hartan duduk, sorangan berjalan, yalah. Duduk bepandir sorangan di pelabuhan ke di pasar, bepandir sorangan, gila hanyar ini jurang gila. Kayak itu kalau bepandir nah, lawan ilatnya juga bepandir. Bepandir apa pemandirannya? Tak bepandir itu mungkin ada yang mendengar kada? Kan ada mendengar lah. Bilisan, dengan lisan ini ya bepandir. Apa ujungnya bepandir? Aku nih jaka ibarat nih bepandir nih, aku ampih sudah, aku kada hendak lagi. Aku kada hendak lagi berbuat nang kada baik, aku kada hendak lagi baulah dosa, aku kada hendak lagi baulah nang kada bagus, aku kada hendak lagi mengumpati nang dibenci Rasulullah. Aku beampih dah, aku kada hendak lagi bepandir nih. Bepandir ada nang mendengar. Lah atas nenek apa dosa-dosanya yang dikisahkan nih. Tapi ini apa? Al-misru ala zambi. Tapi dosa itu diulanginya pulang juga. Digawinya pulang terus. Tapi bepandir. Jaka betul inggih, yang ibarat nih. Atau jaka bepandir itu ada hendak lagi aku nah. Bepandir nih. Tapi apa? Al-musirru ala zambi. Tapi gawian dosa-dosa itu digawinya terus, diulang-ulanginya pulang. Kal mustahzi'i bi rabbihi, inya itu tahulah nang dihulutnya tahulah, bukan mak hulut-hulut dirinya kada, bukan mengaramputi orang kada, tapi inya mustahzi'i bi rabbihi, inya itu mahulut Allah tahulah. Jadi nusian itu tuh Allah Ta'ala aja dihulutnya, Allah Ta'ala aja dihulutnya, Nabi jadi hulutnya, ya? Allah Ta'ala nang dihulutnya, Rasulullah nang dihulutnya, ini itu sudah mahulut Allah Ta'ala. Bilanya nak itu toh, ini mahulut, gawian kita mahulut, dihulutnya terus. Dihulutinya terus. Kenapa gerang? Karena hatinya kada bujur-bujur, dilihatnya oleh iblis, diintai oleh iblis. Kenapa gerang? Karena dalam kitab Turun Mansur, anin Nabi sallallahu taala alaihi wasallam annahu qala iblis alaihi la'natu ya Rabb wa izzatik la azallu ughwi bani adam ma damat arwahuhum bi ajsadihim faqala Allah taala wa izzati wa jalali ya mal'un la azalul aghfiru lahum mastaghfaru. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sidin bersabda, iblis itu pandir. Nya Rasulullah lan iblis itu semua mandir kawasidin, karena iblis kedua ni jualan Nabi. Ujar iblis itu berdoa terus sekalinya lawan Allah Ta'ala. Ujar iblis, ya Rabb, ya Allah, ujar iblis. Jadi iblis ini mintai aja terus tahulah. Iblis itu selalu berdiri di hadapan. Bila kita hendak baik berusaha hanya menyimpangkan, bila kita hendak buruk berdahulu hanya menontonakan. Kekuatannya iblis pun ujar Rasulullah inyagin berdoa aja lawan Allah. Berdoanya lah Allah napa? Ujar doa iblis,
Wa izzatik la azzalul ugwi bani Adam. Dengan keagungan Engkau ya Allah, aku jadi iblis bersumpah kada ampih-ampih hendak menyesatkan anak cucu Adam. Iblis itu udah ampih-ampih. Babila ini nih. Sampai babila madamat arwahuhum. Selama nyawanya masih ada dalam dirinya, ujar iblis, ulun ya Allah hai hendak menyesatkannya. Ulun sasatakan sampai babila aja. Apa jar Allah? Ujar Allah nih. Faqala Allah Ta'ala wa izzati wa jalali ya mal'un. Ujar Allah Subhanahu wa taala nih, demi keagungan wahai iblis saya dan kemagahanku, hai hamba nang terkutuk. Ujar Allah Ta'ala nih, manuakan nih. La azalu aghfiru lahum mastaghfaru. Aku pun kada henti-henti mengampuni mereka selagi mereka mau beristighfar. Ingat, ku jaga akan ya Allah. Ku jaga akan terus. Kada aku membiarkan kada. Ada ya Allah Ta'ala. Akan aku tunggu perbuatan taubatnya. Itu Allah Ta'ala itu sudah nih. Lalu ujar Rasulullah wa fi hadisin akhar annahu alaihi salatu wassalam qala wallahu inni la astaghfirullah wa atub ilaih fil yaum aksara min sab'ina marrah. Dalam hadis Rasulullah SAW itu ujar Rasulullah, aku ini mohon ampun kepada Allah dan bertaubat kepadanya dalam sehari itu apa? Lebih banyak dari 70 kali itu Rasulullah. Rasulullah tuh membaca taubat nih, mengisahkan. Nah, waqad ruwiya an Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma annahu qala alaihi salatu wasalam halakal musawwifun. Ujar Ibnu Abbas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda nih, halaka itu apa? Mustawwifun, celaka orang nang menunda. Celaka. Ujar Rasulullah, celaka kan bila menunda. Nah, musawwifun itu apa? Menangguhkan menunda apa garang? Musawwif, ujar bahasa tafsirnya, ini musawwif. Aku ujar musawwif, kalimat musawwif ini, aku bertaubat kena. Nah, kena aku bertaubat. Kayak itu nah. Kena aku bertaubat. Amun sudah tuha. Kena aku bertaubat. Amun sudah aku kada kawal lagi. Bepadah inya nang itu halaka musawwifun. Musawwif itu menunda. Inya jadi dikisahkanlah, intinya kita kada boleh menunda daripada taubat lah, kada boleh. Tapi pulang bepandir ngi apa ampihai sudah jelas, ampihai sudah kada lagi limanya menggawi pulang
itu inya sudah mahulut Allah Ta'ala lah, inya sudah mahulut ya kita tuh apa mahulut maolok-olok inya lawan Allah Ta'ala. Jadi kita ini banyak dosa lah. Qala an-nabiyyu alaihi salatu wassalam, idza aradallahu ta'ala bi'abdihi al-khair ajjalla lahul uqubata fid dunya wa in arada bi'abdihi syarra amsaka alaihi bi dzambihi hatta yuwafiyahu yaumal qiyamah. Ujar Rasulullah lah, nang mana perkataan Nabi ini sampai kepada kita dari orang-orang terdahulu termasuk guru kita. Idza aradallahu ta'ala bi'abdihil khair, bila Allah itu menghendaki baik pada hambanya, tahulah bila Allah Ta'ala itu sayang nih, nah lawan hamba sayang lawan hamba nih, nah sayang, ajallalahul uqubah fid dunya, inya Allah Ta'ala itu menyegerakan hukuman baginya di dunia. Jadi bila ada orang itulah berbuat kada baik di dunia, berbuat kada baik tadi bermaksiat gitu nah di dunia, lalu inya dapat taguran garing kah ada musibah, nang mana musibah itu mengampihakan gawiannya itu. Bila orang itulah disayangi Allah Ta'ala bi'abdihil khair, dikehendaki orang tuh hamba nang bagus, jadi orang nang bagus, lalu inya bermaksiat tapi inya dapat taguran, jaka ibarat tuh karena musibah. Bila sekali menggawi dapat musibah, sekali menggawi tangkap orang gitu, sekali menggawi apa-apakah rumahnya kanang gusang, apa-apakah musibahnya nih, dapat musibah, itu tahulah sebujurnya. Kalau kita kada paham lah tuh ketulahan dalam gawiannya jalan kayak itu lah, itulah. Kalau ujar hadis Rasulullah memadahkan Allah Ta'ala itu menagurinya itu karena Allah sayang, karena Allah sayang makanya ditagur oleh Allah dengan cara Allah bagus, dan Allah menagurnya itu berbentuk kayak taguran di luar pada akal, artinya kada kehendaknya. Tahu-tahu ditangkap orang kah, bebaya aja kayak ibarat hendak ini tegugur kah, tecabur kah aja kayak ibarat, ada terus tagurannya. Itu menandakan Allah itu menghendaki inya itu hamba nangba bagus. Diberi Allah di dunia siksa timbul kering, limbah jaka ibarat itu melanggar maksiat kering langsung. Orang bahari kayak itu, orang bahari orang-orang dahulu bilanya melakukan maksiat itu langsung, karena contoh di zaman Nabi Isa aja alaihissalam, bila malam tuh bermaksiat, isuk ditulis oleh malaikat di muka rumah, malam tadi si Anu bin si Anu ini menyawer, ada tulisannya. Bininya nang kada tahunya jadi tahu. Ayo, malam tadi jam sekian di rumah Anu atau di jambatan Anu, si Anu kawannya malam tadi kada mabuk, kada cuma hangkot gajah. Ada tulisannya, bahari itu tagurannya langsung. Sekalinya apa? Oh, Allah Ta'ala sayang sekalinya lo orang bahari itu tahulah. Masih sayang. Ditagur langsung. Langsung Allah menagurnya. Di dunia juga. Makanya kisah minggu tadi, nang kisah nang bahasa apa? Datang lawan Nabi nang kakaringan tangan langsung juga.
Itu orang bahari. Wa in arada bi'abdihi syarran amsaka alaihi bi dzambihi hatta yuwafiyahu yaumal qiyamah. Nah, tetapi bila Allah menghendaki orang itu buruk pada hambanya, Allah menghendaki ini, artinya kehendak orang ini di luar sudah ada luar kehendak Allah, memang ini hendak buruk lah. Ternyata apa? Allah menahan hukum dari hamba itu sebab dosanya, sehingga memenuhi di hari kiamat kelak. Ada lalu tagurannya, lancar urusannya. Ada kita lah sudah sadang juga nih, jaka ibarat nih menjaga diri, ya sakit aja masih keadaannya lah. Itu kan penggaringan aja masih. Ada nang macal, mucil, dungil nih itu ya lah. Oma awaknya sehat, rezekinya pindah bagus saja. Kada ada lalu tagurannya. Lalu di pada hakonong istidrot, pahamlah. Jadi bila gawian tulah kada baik, tapi lancar-lancar aja. Jaka ibarat tulah apa jar Allah tadi, bi'abdihil khair, hendak dijadikan orang tu baik, babaya hendak turun, anaknya kah nang menangis mahalang ini, atau anaknya kah garing, atau bininya kah hambuk, bagus. Daripada abahnya ayelah, ini background aku yang hambuk jo, bagus. Itu tanda Allah sayang. Tapi bila Allah sudah ada sayang, lancar urusannya. Ada lalu halangannya. Kurang tobahnya ai duit jadilah besango. Nah kau tambahkan lah. Haluai kena ada saingan di atas kena. Bungolnya. Sakalinya apa? Jar hadisnya. Oh, dasar luput pertolongan Allah juae. Lancar bila menggawi nang kada baik tu lancar. Kada ada lalu tagurannya. Sakalinya apa? Allah sudah kada hendak lagi menolong tahulah. Kada hendak memberi pertolongan tu udah hendak lagi. Itu masalah taubat lah. Insyaallah mudahan kita panjang umur, kita sambung minggu akan datang. Insyaallah akan kita sambungkan bab ini akan datang masalah keutamaan kaum laki-laki atas perempuan. Jadi yang membuat kitab masalah Asmaul Husna silakan kembali buka. Ini halaman 365 365. Ini keimanan pada sifat Allah Al-Qayyum. Lihat disitulah 365 itu di penangahan. Berkata ulama bahwa minta tolong kepada manusia itu kada apa-apa selama i'tiqad atau kepercayaannya bahwa nang bisa menolong itu hanya Allah, dan inya menganggap manusia itu sebagai perantara aja. Jadi misal hendak minta tolong kan manusia terhadap kesulitan dunia ataupun akhirat, itu boleh selama kada mengubah i'tiqadnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena manusia itu kada mampu juga, hanya sebagai sebab, pahamlah. Sebabnya itu orang lawan Allah. Nang dilarang adalah berpegang pada sebab
dan memuji-muji sebab melebihi dari memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, nang ini luput kenal oma ikam jelah aku garing itu tahulah bilang anak mati sudah jaka ada dokter neng itu nah besar hebat dokter itu bepander mau bigi mata hendak keluar pulang lah bigi mata bilang hendak kepacol bepander nih sampai nang hambur liur memuji dokter gini sampai ke hati. Disinilah syirik hukumnya karena ia menganggap dokter itu nang menyehatakannya padahal semuaan itu hanya sebab hanya perantara karena segala sesuatu itu apapun itu hanyalah sebab syariatnya mau menceleng-celeng mata memadahkan di tupang sudah nang mewarasakan imbah itu pulang berharap pangkisnya matang-matang lawan manusia tadi oma ikam aku alhamdulillah pananah coba alhamdulillah pang lah bersyukur ban aku lawan wah ikam jakanya kada inya tuh nah jarilah mau kosi aku apa memberi aku duit kada kau aku ke beras sepe ikan nih tuh jadi nyampe sepe ikan bagus sih bang baikannya tagas sampai ke hati dipuji nyampe himat melebihinya pada memuji kepada Allah tetap syirik juga hukumnya syirik memuji benar tapi syukur-syukur juga masih angkat ambung dibarinya ini nang bebungulannya kayak ini lah dapat duit kada dibarinya kada oh my god sugih panan tuh salut tak kalau nih tuh berapa mau beri dua mau nukarakan rokok sebungkus kada suah ia mati hidup memuji aku keluarga am pulang. Udah 17 kali sudah pacahnya aja. Anu keluarga aku tuh sebelah umakku tuh berarti jakan lawan datu kok kayak itu. Nah, karena dipandangnya sugih berpangkat terhormat. Ada boleh. Ya. Samuan tuh hanya apa jurang tipuan aja. Tipuan. Jadinya memuji melebihi pujinya kepada Allah hukumnya syirik. Hadis di atas juga tidak melarang untuk bertawasul karena tawasul termasuk sebab dari berbagai sebab firman Allah wabtaghu ilahil wasilah. Jadi kenapa menjadikan wasilah atau perantara carilah kepada Allah itu perantara. Jadi meminta kepada Allah bisa tanpa lewat perantara itu bisa dengan amal soleh atau dengan orang-orang soleh lah jangan dukun jangan tetabiban misal kita garing kan kemana mintanya kepada Allah datanglah kepada orang-orang soleh mintalah doa di sana minta petunjuk minta pertolongan karena Allah Ta'ala rumahnya kadada jadi kita berhubungan lawan orang nang parak lawan Allah nah kayak itu nah baik kepada orang nang masih hidup atau nang sudah meninggal bertawasul lawan guru sekumpul Datuk Kelampaian orang nang alim kayak Salman Mulia Salman ya banyak Syekh Hasan Qadri masuk tamat pulang Syekh Asful Anwar Jakarta Abu Yasurki Mukti mana-mana kah di mana tawasul lewat situ ya Allah ulun minta petunjuk atau minta pertolongan barakat karamah nang ini kayak itu inya kita kan aku sampai Bang bahkan nang sudah meninggal tuh lakas benar datangnya nah tawasul itu pada orang nang saleh bisa membahayakan bagi orang nang dangkal tauhidnya kepada Allah tapi orang nang tauhidnya dangkal membahayakan karena ia bisa menyangka bahwa orang saleh nang mengabulkan ilmunya kadada walhasil jangan sampai sesuatu selain Allah menyebabkan kita membelakangi Allah dan membuat kita jauh dan dimurkai oleh Allah wallahu a'lam bissawab kita masuk ke nama Allah al-wajid
Apa itu Al-Wajid? Ini nama Allah nang ke-65. 65. Artinya nang memperdapati, yaitu nang memperdapati tiap-tiap sesuatu nang dia kehendaki dan tidak luput dari bagi segala sesuatu. Bila Allah tuh menghendaki sesuatu, maka pada saatnya nanti apa nang dia kehendaki dia dapati sesuai dengan apa nang dikehendakinya. Jadi jangan putus asa. Ini kita ini putus asa. Kita ini hidup hanya disuruh berusaha. Ingatlah kisah Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Kisah Sidin. Sidin kan melamar anak raja. Melamar anak raja. Anak raja ini hakun, tapi syaratnya tuh minta ambilakan emas di dasar laut. Artinya aku hakunai, tapi ambilakan dulu emas nang di dasar laut sana. Aku hendak. Faqih Muqaddam begawi, berusaha Sidin. Siang malam bertahun-tahun Sidin menimba laut. Ditimba Sidin. Secara akal aja dahulu bila laut itu bisa kering. Tapi kayak apa aja Sidin? Nang penting aku berusaha dahulu. Jadi kita ini disuruh berusaha. Hasilnya itu tetap di tangan Allah. Makanya kayak apapun kalau kita beranggapan usaha kita itu yang mendatangkan hasil, syirik hukumnya. Karena usaha kita itu hanya perantara sabab syariatnya. Hakikat hasilnya itu tetap di tangan Allah. Cuman bila gawiannya halal tetap mendapatkan nang halal. Gawian nang haram tetap mendapatkan hasil nang haram. Usaha kita itu hasilnya itu kita nih disuruh tuh hanya berusaha, pahamlah. Kayak itu kan sudah disuruh begawi. Masalah diupah kada itu terserahnya. Coba kita nih benar aja salah pendapat. Kalau kita ini berpendapat bila sebulan gajinya sekian kita kalau tahu. Padahal kada tentu itu. Bisa aja anak kah garing kena, bini kah garing atau laki kah garing. Atau apakah musibahnya sababnya nang menjadikan kenapa habis pulang. Jadi intinya kita ini hanya disuruh berusaha, pahamlah. Masalah hasilnya itu kena aku jar Allah Ta'ala. Makanya usaha orang itu macam-macam. Ada nang beribadah, ada nang menyampaikan ilmu, ada nang jadi nelayan, ada nang jadi pejabat, ada nang jadi pedagang, ada nang macam-macam. Itu usahanya. Nah hasilnya itu kena Allah nang mengatur. Allah nang mengaturnya seapa hasilnya diatur kena oleh Allah. Jadi kadanya nang usaha itu pang nang mendatangkan hasil kah? Ada. Jadi ujar kitab nang memperdapati yaitu yang memperdapati tiap-tiap sesuatu nang dia kehendaki, tapi kada kau dapat jangan putus asa. Kena Allah menghendaki di situnya hendak kena. Contohlah ini contoh nah. Ya Allah jadlah bari ulun rezeki nang banyak. Banyak akan ya Allah hai. Ulun ya Allah menangis nih, bisa utang ya Allah ini. Banyak mana utang. Kenapa kada kabul? Bukan Allah kada mengabulkan, kena ada saatnya Allah mengabulkan di waktu nang tepat, pahamlah. Ujar Allah nang ini disugihakan saat ini nah. Bah, disepaknya pepadaan kita kan ya. Sedang nang kada sugih ngene aja kan muha nang kayak pelabuhan sudah. Bilang sombongnya minta ampun. Hanya bisi tengah dua buah kelotok. Cakah sudah. Paham lah tengah dua buah. Sebuah baik, sebuah hancur. Itu tengah dua buah ngarannya. Hanya ya Allah Ta'ala nenek nang kakak ini. Oh mas sombongnya. Kena ya Allah Ta'ala aku menyugihakan ikam. Amun hati ikam sudah kuat. Ya Allah jadilah. Wa rasakan ya penyakit ulunnya nah. Nih sakitnya berapa puluh tahun sudah ya Allah. Kenapa? Karena dikabulkan bukan Allah kada mengabulkan, tapi kena jadi Allah ada saatnya yang tepat. Ikam nih ya Allah Ta'ala mun ku rasakan saat inilah. Berhujung ya Allah Ta'ala kata di rumah lagi nenek.
Di mana-mana kehendakannya. Pada paham aku nah, ya Allah Ta'ala. Di mana-mana kehendakannya nih di tahun ini. Ya lupa apa ngelawan aku kayak itu. Layau. Makanya doa orang-orang nang pintar lah. Orang-orang nang berilmu di atas tuh. Orang-orang saleh tuh kayak berang doanya. Termasuk Rabi'ah Al-Adawiyah Al-Basri. Syaidah Rabi'ah Al-Adawiyah Al-Basri. Doa sidin tu, ya Allah ulun minta bila dalam pandangan pian bagus bari ulun, bila pandangan pian kada bagus gasan ulun peraya. Pahamlah orang-orang dahulu tu doanya. Jadi kita hendak melihat tuh nang mana arti nikmat. Ini tauhidnya nih. Lah lembab al-wajid. Makanya apakah sehat itu nikmat? Ada tentu. Amun waktu kita sehat, lah dikala kita sehat kita kada ingat lalu lawan apa-apa. Oma amun dikala sehat tuh bilang sepatu tuh 17 jahit disuruh tetap disamir aja masih supaya kelihatan mentereng gitu deh. Ada bisa memasang dasi, ya dasan berjarak lawan tali japang. Artinya hendak keren juga sedikit nih. Saking handaknya tadi. Itu amun sehat, kada ingat lalu. Bila mendengar orang bang gitu, rumah kaum nih bilang bang kayaknya nyaringan sakit. Apalagi mana orang bacaan muar. Itu waktu sehat, tapau limbah garing di tangan aja tasbihnya. Subhanallah, subhanallah, astagfirullah, astagfirullah. Iyalah. 3 kali sehari bersambung tasbih pagat, lem hati pagat amalan kayak tertindih. Guring aja kawian. Nah, ingat Allah, berarti nang bagus itu garing itu nang bagus. Bukan sehat. Apa aja hadis tadi? Memadahkan bilanya diberi Allah baik. Ada pulang dikala susah. Dikala susah, dikala pas-pasan tadi. Baikannya. Bagus benar. Lawan orang bagus, kada engken, penyedakoh pulang, bagus benar dikala susah. Limbah dapatnya baduit, baduit tadi. Beudugin ngalih. Kenapa jadi beudug ngalih? Ada penyakit di siku pada kau belipat. Dalam hati ada penyakit, sakanya galang kebanyakan. Ada kawal lagi melipat tangan, nah. Ada kawal lagi melipat tangan, kada kawal lagi beuduk. Kebanyakan galang sampai lalu pada siku. Jadi karena penyakit di tangan ngarannya. Waktu susah nyamannya, berarti susah itulah nikmatnya. Daripada inya sugih. Nah di situ Allah tuh. Pahamlah. Daripada inya sugih, nah kayak ini daripada susah lebih baik susah. Asal ingat Allah, itu nikmat. Cuma kita ini terpaling dalam hati sugih itu nang menyamanakan. Dapat jabatan itu nang menyamanakan. Itu Allah nang maha mengatur. Ujar Allah, aku bari ikam nang kaya ini supaya aku tuh parah lawan ikam tahulah. Aku tuh indah jiwa jauh. Lihat di kitab lah. Artinya nang memperdapati, yaitu nang memperdapati tiap-tiap sesuatu nang dia kehendaki dan tidak luput dari bagai segala luput dia bagi segala sesuatu. Bisa aja di luar kehendak kita. Ada kehendak. Ibu ada aja dapat. Makanya jar ulama terdahulu tahulah, hidup ini mencari jodoh. Hidup ini hanya mencari jodoh, pahamlah. Mencari jodoh apa? Karena jodoh kawin mang. Jodoh nang pas gasan seorang, pahamlah. Jodohnya lawan apa? Apa nang diberi Allah amunnya pas itu jodoh ngarannya. Jodoh surang, jadi macam itu nang pas gawian gini dicari nang pas kala. Berarti berjodoh gawian itu lawan seorang. Kayak itu nih. Arti berjodoh gawian itu lawan seorang napa? Antara jodoh gawian lawan seorang ini membawa ke jalan Allah. Berjodoh sekalinya dalam sehat. Kenapa? Selama sakit ingat Allah, selama sehat ingat Allah. Berjodoh ngarannya.
Inya bilanya apa? Kawa membawa ke jalan Allah, apa nang kita jalan ini itu nang benar. Jadi kadangnya kayak doa kita, Pak. Nah, apabila Allah menghendaki sesuatu, maka pada saatnya nanti apa nang dia kehendaki dia apa dapati sesuai dengan apa nang dikehendakinya. Ringan buat Allah Ta'ala. Kita tuh hanya disuruh berusaha, pahamlah. Nah kayak kisah pakai mukaddam tadi, menimba laut, menimba laut hendak mendapatkan emas. Karena ujar pakai mukaddam, aku ingat orang-orang terdahulu. Nang penting kita berusaha, masalah hasilnya itu berapa. Allah memberi, itu urusan Allah. Allah melihat kesungguhan pakai mukaddam. Siap malam menimba laut. Mungkinlah laut itu karing lah, karena mungkin kalau nang penting jar pakai mukaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, aku berusaha menimba laut. Usahaku hanya ini. Amun aku duduk aja di pinggir laut juga. Bila emas itu aku dapat, maka aku hendak kawin. Yang hendak kawin harus baik-baik dahulu ya lah. Bila aku dapat, maka aku berusaha berikhtiar sesuai dengan ikhtiar yang dianjurkan Allah. Ada mungkin aku duduk, bila dapat melakukan menggawinya, kada aku menjalaninya. Akhirnya apa? Allah menghendaki, diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala iwak hiu. Nah, benyalam. Hiu ini benyalam. Bah benyalam. Diambilakannya emas ini, dibawanya ke pinggir, diantaranya lawan Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Kayak apa Allah memberi? Karena Allah melihat kesungguhan gawiannya, sungguh-sungguh. Makanya bersyukur benar orang tuh lah hidup susah, sakit benar hidup, gegaringan nang pulang, nang dibiayai banyak, tapi mempertahankan diri itu mencari nang halal. Allah tuh bangga mana orang tuh tahu lah, di luar sukanya, bangga benar. Akhirnya apa pakai mukaddam? Mbak dapat emas, melamarlah anak raja. Ini berakat kesungguhan. Kada kita ini kada putus asa. Kita ini bisa putus asa. Bisa aja Allah kena memberi hal nang baik asal sebuting. Sebuting syaratnya. Apa tadi sifatnya apa? Al-wajid. Allah akan memberi kena sebuting syaratnya. Siapa tadi? Siapa yang memberi? Allah. Kayak itu kata, tapi sebuting syaratnya. Jangan jauhi Allah Subhanahu wa taala. Jangan jauh dari Allah. Kayak apa itu? Dengan sebab syariatnya, jangan langgar apa yang dilarang Allah dan jangan digawi bila dilarang Allah. Umpati nang diperintah Allah Subhanahu wa taala itu orang kada jauh lawan Allah ngarannya. Kayak bisa aja ringan. Nah, semua kejadian yang ada di alam ini bermuara dari kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sesuai kehendaknya maka dia dapati kejadian-kejadian itu seperti terjadinya hujan dan panas, kemarau dan banjir. Allah tuh ada tujuan entahlah sebujurnya. Maksud Allah tuh ganal benar. Lahirnya si fulan dan matinya si fulan dan lain-lain. Itu Allah nang menghendaki. Itulah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dia dapati sesuai dengan yang dikehendakinya. Adapun kehendak kita, jika tidak sesuai dengan kehendak Allah, maka tidak akan kita dapati kehendak itu. Kalau kehendak kita lain, bila kita ini hendak sesuatu, lalu kada dapat lu hamuk aja ya. Yang rumah gini tabang. Amun kehendak ini sudah sugih, bungas pulang ya lah. Dapat bini bungas. Kehendak nih lah, sugih. Bungas, dapat bini bungas. Yalah, rumah tuh 17 tingkatnya aja. Kehendak kita nih, adanya mau kada mana pintar. Adanya mau pangnang kayak itu. Inya hidup ini berbagi-bagi. Ngarnyekin kasroh. Adanya mau pang nang sugi surang, nang pintar surang, nang bungas surang, nang hebat surang, nang jagau surang. Allah Ta'ala ngarannya. Adanya mau pang, nya ada bagiannya. Bila ada petani, lah ada tuh penukar barasnya. Kayak itu lah. Jadi semua itu kita ini mengarasi kehendak seorang. Padahal kehendak kita ini kada tentu benar, paham lah. Contoh, lah
Bahimat beristilah mengajak sugihan macam-macam. Mengajak kesugihan, hendak sugih. Ya kalau tah hendak sugih, tujuan apa? Panas aku jalawan sana. Kena mau aku sugih. Jangankan jadi hantu, aku jadi gayung gak ada apa-apa. Bungolnya sudah hidup tuh lah. Itu bungol benar. Jangankan jadi hantu, jadi gayung dilawan. Itu kalau tah hendak tadi tah, hendak sugih. Padahal ringan mana nih? Apa nang diusahainya tuh belum tentu gitinya, paham lah. Contoh pulang, ada pengalih-alih. Oma mencari dukun, tempatan tamiang layang, tamiang terabang, macam-macam ya lah. Mencari nih, tempatan nang bekares, betumbak, macam-macam. Rerampahnya nih, hendak misal lawan orang, jaka otak tuh berpikir, bujur-bujur, amun jodoh surang. Amun jodoh surang. Kita tuh kan hanya disuruh berdoa itu loh. Berusaha biar amun kita sama kita dapat. Ada kita ada. Nang kita usahakan mati hidup. Mati hidup kita usahakan. Itu apa yang kita lihat di kitab situ? Itu ngarnya kehendak kita. Belum tentu dengan kehendak Allah. Makanya jurang besarah lawan Allah. Bihtiar. Ati besar Allah itu berarti kita parak lawan Allah. Bila parak lawan Allah itu kada mungkin jurang berselisih paham lawan kehendak Allah, paham lah. Di situ inya. Jadi kehendak kita ini kadang-kadang kita karasi. Omah hendak menyebarang ke seberang sana. Limbah melihat toh kelotok lah. Ya kayak batu gelombang ganal. Hendak menyebarang sana. Omah hamuk lawan nang bini. Habis panci terabang. Kenapa nah? Kejadian di kami lambat memasak ya. Tuh lihat gelombang ganal pas kalau kau menyebarang aku. Padahal itu aturan Allah, kehendak Allah. Mungkin ya Allah Ta'ala jika ikan menyebarang angin kancang pulai tahulah. Di sana buaya bahangkangan sudah jika ibarat nih. Lalu diolah Allah Ta'ala. Nah itu bengarang kehendaknya kada cocok, kada pas tadi abut. Kada pas. Padahal belum tentu lagi benar. Ojok gara-gara ikam nah. Pas aku pada menyebarang, tuh bubuhannya berbagi duit di seberang sana. Jaka terima aja duitnya kan tentu juga gesan surang juga jadinya. Besi yakin buliknya karam, kenapa? Nah di situ orang memegang qadar, pahamlah. Nah kita ini hendak pintar pada Allah Taala lagi, tahu lah. Anak pintar Allah Ta'ala kayak itu coba kisah dulu anu nyekena kayak ini ini tahu bapak ini mana kayak perahunya aja behimat bawa kancangan dagu lah. Al-Quran menyatakan Allah Ta'ala bismillahirrahmanirrahim inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab, bahwasanya kami dapati dia Nabi Ayub ya Allah Subhanahu wa Ta'ala seorang yang sabar, ia sebaik-baik hamba nang suka taubat. Nabi Ayub sabar. Nabi Ayub tak kabar sidin garing bakoreng tiba koreng di awak bakoreng. Apa aja Nabi Ayub hendaklah doanya lah, doa Nabi Ayub. Nah pas saja menyugihakan apa pajangan besakitan tahu lah. Bila nah Nabi Ayub sampai di dalam sebuah kisah riwayat bini Sidin pun meninggalkan. Lalu Sidin berdoa lawan Allah. Ini Nabi Ayub berdoa lah Sidin lawan Allah, minta nang baik gasan Sidin. Kada hendak waras juga Sidin kada. Bahkan dalam sebuah riwayat nih kisah Nabi Ayub, Sidin tahu ini jasidin koreng ini Allah Ta'ala menghendaki aku nih muji aku nih Allah tahu ayulumnya Allah hai. Jadi Nabi Ayub nih tahu segi indahnya menghungkil tadi. Di dalam sebuah riwayat yang lain Nabi Ayub ini bila hendak berwudu hendak sembahyang itu ulat itu diambil Sidin. Nah diambil Sidin, diandak Sidin di wadah ulat ya kita kan hampas tuh bungol ulat gini lah. Sisi bang mencari obat
Nabi Ayub tahu itu datang Allah kada hendak sidin, karena jasidin mungkin kehendak Allah ini bagus gesanku, biar ada bapak diambilnya oleh sidin ulat ini hendak beribadah diambilnya bini sudah mening apa kada tahan lagi berbau awak. Nah kena tuntong beribadah diambil sidin lagi ulat itu diandak pulang, kira-kira hendak aku lagi itulah saking ridhonya tadi Nabi Ayub tahu ulat ini ke depan jangan mematiakan jua. Amun Allah menghendaki Nabi Ayub mudah lawas kelawasan berdoa Nabi Ayub apa doanya? Ya Allah, ulun hendak minta nang baik dalam pandangan pian ya Rabbi Ayub. Dalam pandangan engkau ya Allah, bari pang ulun diwarasakan Allah kontan. Ulat tadi hilang apa hilang? Kunat jegin kada ada. Kunatnya aja kada ada. Mulus awak Nabi Ayub, muas. Bersih kada ada bakasnya. Nabi Ayub, iya kalau koreng ujian menarai sekalinya, ya kanya koreng Nabi Ayub ada kunat-kunatnya. Berakat aku sabar. Makanya inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwabun. Bahwasanya kami dapati dia, jadi Allah Taala dalam tafsir dia ini siapa? Nabi Ayub alaihissalam seorang nang sabar, inya sebaik-baik hamba nang suka taubat. Nabi Ayub. Nah, mulus awak bungas kada lagi ulat tadi hilang kontan. Nah, jadi Nabi Ayub berakat aku tahu itu ujian Allah. Limbah melihat ninto, mbah melihat bagus ampih pina bekoreng, memarake pulang. Sama sifat manusia. Nyak itu bila sudah ada lorongnya nyaman nyuma kayak layar diberi angin keringat lagi. Tapi limbah ada apa-apanya nangis pulang ya lah. Tolong aja atau ya Allah jawab pulang nih. Tasbih itu di tangan aja nih. Menggatar-gatar. Nah, liwar ingatnya. Tapi limbahnya sehat atau lucung pulang. Ya tadi tuh. Limbah dapatnya garing oma. Jakanang HP itu di telinga aja. Ada lagi lagu lain tuh ada selawat guru kumpul itu aja lagi. Bagaring dari babaya waras sedikit. Ubah sudah. Yam jalawas garing nah ada berkumpul 2 hari sudah ada publikan ini. Limbah dapatnya waras tadi. Kadingat pulang. Manusia. Kadingatnya pulang. Jadi itu Nabi Ayub. Jadi manusia kayak itu sejak masa azali telah menghendaki Allah Subhanahu wa taala akan Nabi Ayub alaihissalam menjadi orang nang sabar ketika ditimpa bermacam-macam musibah atau ujian. Setelah ninto tiba waktunya ternyata Nabi Ayub alaihissalam memang menjadi orang nang sabar. Allah Subhanahu wa taala mendapati Nabi Ayub sesuai dengan apa nang dikehendakinya. Masalah kisah Nabi Ayub lihat di kitab itu nang buah kitab. Insyaallah mudah-mudahan kita panjang umur, sehat, diizinkan oleh Allah, itu yang penting diberi izin oleh Allah dan diridai oleh Allah dan disyafaati oleh Habibuna Sayyidina Muhammad. Kita berniat sama-sama nama itu lillahi ta'ala. Niat kita apa? Hendak minggu kena menunaikan ibadah ulang, menuntut akan ilmu nang daripada ulama-ulama terdahulu. Itu aja dulu malam ini. Minta rela, minta maaf dunia akhirat. Mudahan jadi ilmu yang bermanfaat. Mudahan ada kebaikan kesan kita berataan. Jadi jadilah kita orang-orang nang ditugaskan Nabi kesan belajar. Mudah-mudahan ada manfaatnya sampai kita menemui ajal kena. Dah camkan baik-baik, pegang bujur-bujur. Ini Rasulullah nang memadahkan daripada guru-guru kita sampai kabar malam ini kepada kita. Jadi minta maaf sekali lagi. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.